Keduaibe wang zene, Hera sam sa. Kehingbe luage Hera sam ge nnum tew lau. Kateguabe luage Hera sam lui ze gua lui lau. Kakellumbe luage Hera sam ndu pat lau. Aize Hera sam gu pumchibe zi nang dage chi katesibe nang chi gu lei. The power of the word of God. Hera sam gu ranchi, rezie, kaseube ze, Hebrew peruak 4 gu pedum 12 nai 13 gene aseu ze rang lei. For the word of God is living and active. Hera sam ne ring zai tâtew song ze tew la lei. Zai and full of power, rezie ne phuiting lamui lei. Mi ra nai mi ngkingki, mi herui nai mi ngkeu riâ kechangbe, duak chang lu buibe, rung chang lu buibe, zai anui lungge kaningbe leine, anai ne kaningbe leine ze du chî kam dibe kau. Zai pedum 13 ge keu dai zene, mâ kat du ndam gaibe zai leine kat du Hera mikpie gene anui mbai dibe, rei mbai dibe ga lei. Mâ leine ze pe suagane ngau pelare kam lei, pe mikpie ge. Zai pe suage tew ai dibe leine, lung ai dibe leine ze Hera suage accountable, pe mi pei kam gu lei, aseu ze Hera sam ne anui hangge rang lei. Namai kedeiperei ge ziemmena kekieme ne Bible du ze history, nra sam leisi gum ze tei du lamui. Zai hangsame ne pe sie de lei ze, Christianme ne tei ra de lei ze, Christianme sie de lei ze, Christianme gu leisi tew ze tei du lamui. Hangsame ne penui ki ge pelui ngau i ra hangge pelui ibe ramme peu wang lu ze, kai lu ze, decoration tew ze tei du lamui lei. Kane namai Hebrew Bible peruak 4 gu pedum 12 nai 13 gene anui du rangchi chak kaibe zane, Hera sam aize ring kau lei, chai mak lei, keringbe lei, leisi kuak lei ze ning ai se lau. Kane samkie chige bambe leine ze keringbe kau lei, petâtewbe kau lei, pengam la lei kacheube ze anui du rang lei. Aize leisi ge rawaibe, leisi giak, zai leisi dui sang leisi dui mak lei. Kane chige samkie bambe leine ze Tingwang Hera ne samsabe pe gu samkie lei kacheube ze anui du rang gai lei. Hera sam ne ring ze neka du tâtew bamme kau lei se lei. Aize pedum 12 gene rang gai rabe sam lei. Ringbe kau lei, tâtewbe kau lei kacheube rimba ne, aize Hera keringbe peu dagene wangbe kau lei. Zai neka neka du anai ringting ge tâtew lamui lei. Zena du mpau lamui lei. Anui kemaube tew nzei ze lamui lei. Tew leu lei, tew mi ze lamui lei. Anui mpui zuai ze anui du nguatat lamui lei kacheube kau lei. Genesis peruak 1 ge Hera ne rang ze, Let there be light, peize kebabe bam di lau. Aseube luage kebabe bam di la leu lei. Ndam gaibe zat ne changbe pe kuâ kak lei. Pe kuâ pheu ze chige kebabe bam di de lei. Chize sa gai peize kebabe bam dibe ze, pengam Hera sam gu keringbe tâtewbe de lei. Ezekiel peruak 37 ge, pe gu vision ge Tingwang ne mpau ai ze, kechaime ra ramme ne bambe luage, mpau aibe luage, penui ra ramme ntuk dai lu ze ringwang dai di lei ze lei. Chize Hera sam gu keringbe, zai Hera gu rezie pe sam ge pengam bambe ze, Ezekiel du pe gu vision gene Tingwang ne teilia gai de lei. Hera sam anui dage wang zene, milung chai ze, keneibe ngginkeu dibe, milung pang dibe, misi chaibe ramme leine ze tew ringwang dai rabe lamui lei. Anai dage milung ringpat lak di mei, milung mui di mei, misi chai mei, zai menau menapeu kakge siawang di mei, hekak i ta di mei, leine ze Hera sam anai dage wang zene tew ring dai gu lei, ringpat dai gu lei, ring lu su dai gu lei. Chizene, Hera sam aize, anui gu leisi, Hera sam leisi ze, anui gu tewsang tew mak ze, kuakpat ze anui pie ke lei, nai nsang ai kia ke lei, zai kiabe luage, Hera ne anui du mpau ai rabe kaheguibe lungsui pung lu ze, anui kia ke lei. Tat tibe ge Hera ne Tingwang ne pe gu meram du, direct kampau meram du, heulei, heulei ze, kemeu meram du rang ai me la. Chipau gum ze, tat tibe dui du kampau runne chi lu ta di mak ze, namai, Hera sam kiabe luage, Hera sam ne anai du mpau gu lei kacheube ze, anai chi lu ze, Hera sam kia wang gu lei, seube du i kemai lei. Zai, Hera sam aize, pe mui i kakesangbe kau. Hekie kena lam pemui pungbe kie gum kau lei, se te du rang lei. Aizene, hekie pemui kena lam kezak pai tane bi tau da sui. Chipau ze, pemui ni kakesang kau lei. Zai, aize, anui hela ge di tau ra mak ze, pelungme, pesingme, kereu chang ze, mingking, mira sangbe, dei sang lube kau lei, ze ze, rang lei. Tâtewbe kena gu ngkai sena ge, Peter ne herasam pau gai beibe mai ge, ziemmena ramme penui lung rung chang di de lei herasam ne. Penui lung dei chang di de lei, deitau di de lei. Deitau lu ze anui ne kau tew ra lau seu ra di zai aneu seu ze penui kak di de lei. Chize herasam ne penui lung ge deitau bei ze penui du Tingwang kuâ kak ra hangge chang di de lei. Pa kenabe heguangme leisi gu peruang kai kena ge, heguang Josia pa tingkum teset gene heguang tew su dibe peu. Pa heraki tew ka'nchibe, heraki kateleube luage, penui herasam leisi, hingde leisi ze, tew ngga ni ze, chize, deuzie tew ze, nrei mbai tau ni kau, mâ mingme kai tau ni kau, kia zat ta di ze, pie ta di ze, chize lupat pe luage, kiai lu ze, pa seu lu, pelung pang de lei, pa paî peni hit ze, pa pelung heli ze, hera lui tew ramme lu tuâ ze, kesiabe ramme lu tuâ ze, penui dage samria tew rechi dai ze, penui Passover tâtew tew su dai ze, Israelme hezatme pelane Tingwang dage penui helei wang dai de lei. Herasam gu hingde leisi, herasam ne heziemmena lung rau chang gai dibe gu panda pat tibe ze du anui ngau de lei. Chigum ze, namai, herasam aize, anai du tew mi mak suage, anai du healing tew mak suage, anai lung tew kantewbe zu du dau gu lei, nui kau tew lube ze, anai lungbe ze herasam lun zu mak ti na, anai ning mak zingbe herasam ne, anai du tew ra lei, zai chigum lei kaseube ze, anai du rang aibe zu du dau gu lei. Kane, chi tat gu kai zene healing la lei nui, tew kamibe la gu lei. Madau gene herasam aize, anui hege kaheliabe, mege tewbe zu kanggi de lei. Kane, anui herui â ne nripat kai gu lei, chipau herasam zene. Zai herasam aize, anui du tew nzei ra hangge, nang gu lungbe tak ze, sabe tak ze, nang telung tak ze, pethâu mak te lei ze, herasam ne anai du rang nzei bam, chize anai pheu mak pa tew su ke lei. Pheu ai ke lei. Aseu de zane, anai hangge, kegiebe, anai ka'nzeibe mpui ge, taiwang ra chang gu lei. Herasam ne anai lung kenum ze chi lei, kaseu lei. Herasam ne anai ne kau ziene ne kau tew mei kaseube du chi lei. Hera ne chi lei kaseube kau lei chize. Herasam ze Hera di de lei. Chine anai ne kaningbe, anai lungge helung limpungbe, milung muibe, milung siabe, kedi tewbe, zai nnum tew makbe, kaheliabe, peleine ze, anai lung kau meibe chikam lamui lei. Herasam ze Hera beibe zene chikam de lei. Keraibe Samuel peruak, 16 gu pedum 7 ge, aseu rang lei. Ziemmena ne helame ngaube zu pie lei, kane Tingwang ne helung ze pie lei, aseu lei. Chigum ze, John peruak 4 gu, samlam ge anui pie zene, Jisu ne Samaria mpui du kampau de lei. Mpau aibe luage Samaria mpui pe napeu ai zeu la lei kaseube du rangpat kam de lei. Kane Samaria mpui du chige kangngambe pei lu ze, pechu tew ngambe lu ze sa dia kai mak lei. Kane peringting, nta de lei ze bam di peringting, heruang dai ra ngau lau ze, tingchu hegi tuitau hegi tau mak ze, tingna ri, zina kuaki wang mak pe hi ne, mbai kim kim ze pat ze, tuitau lu, sama dau lang ze, tok ze bambe pui, peringting pe mau leine nzu pa kam mai lu ze, pechu tew le sie gai dai bei de lei. Chize herasam ne pengam bamme de lei nui. Jisu ne sa dibe sam ramme chize herasam de lei. Namai anai ne pau ze bamme Bible ze du herasam, chize sa dibe sam, chi pengam bambe sam de lei. Anai kemau ram ze rekit bam di na, anai tew le si si lang lei kane, ndu pa kai lu ge herasam zene, tew ngam mai mak ze anai du tew le si lu lei. Chipau ze, namai anai lei ze, kaheguibe bam ze, herasam ge wang ai ke lei. Ngeu ai ke lei, teilung ai ke lei, pheu ai ke lei. Aize anai hangge kanang lei. Ziemmena du anai chu lu wi lei. Kane herasam du ze, anai ne, mâ tew tew ze du chu ngam la lei nui, tei nrei ngam la lei. Chu bam rabe kelei ge, a lung ze pheu lu ze nang sam ne tew nze lau ze Tingwang dage pei gu ka ze anui kelum rei lei. Herasam tei lu ze, anui ne kaningbe, anai ne tew ze bambe telung tak, anai ringting lung ze bambe ze, nzei mei nzei mak mei, pethâu mei pethâu mak mei zeube ze, kathai ra du pethâu sing lei, kathai ai pie ke lei. Chirunne mak ze, The word of God leaves no one unaccountable. Hera sam ne mi du du, kemau be zai, ka'nzeibe zai, kibe zai, kesiabe zai, ’nsak kai mak lei, kibe zai kibe hi ngau, zai kesiabe zai kesiabe hi ngau lei ze lei. No creature is hidden from his sight. Pedum 13 me peu ne, ’ndagaibe zat leine Tingwang suagene ’mbai dibe kat du ga lei ze lei. Hera sam, aize, anui lam chikam lamui lei seube ze rang ai de lei. Anai ne mâ mi ke ’mbai bam de su anai lam chi lei. Anai runne ’ngkim tew kenei tew bam lu su chize anai lam chi lei. Chize Hera sam ne anai lam chikam dibe kau de lei. Chipau leine ze nai kat kane Tingwang suage wang lu ze, anai ne kau ziene chize tew mei, nai kau mai chige tew mei kacheube leine ze, ’ndupat kam ze, rapat ra hangge chang gu lei. Matthew perok 7 gu pedum 24 gene 27 ge, samda tew ze raibe ze, chau gume Hera sam seu ai lu ze, pheu lume dui kang ne pe ki tingchu dibe reige tewchu lube ki gum chang de lei. Kane chau gume chi pheu wang dui kang ne pe ki deinia mai ze tewbe gum ze tingkai chibe dung hi wang lu ga kau di lei ze lei. Hera sam aize tei lume dui kang ne sap bam gu lei, Hera sam tei lu makme dui kang, luai makme dui kang ne kau gu lei kacheube pa ’nda rang ai de lei. Luk perok 10 gu pedum 38 gene 42 ge du anui pie zene Mary nai Martha rasam anui chi lei. Mary ze Tingwang pi ge ’ntau lu ze pe sam king di de lei. Martha ne pe tâ pedeu tew ra ka'nchakbe ziegene, pe tâ pedeu tew bam dibe gene, pedeu di ka'ntewbe peringting hangge rabe Hera sam aize pa luai mak ti de lei ze lei. Chipau gum ze namai anui lei ze ka'nchakbe gene, ’nchak ti da ze, ’nchak ti da ze, ze, tew mak dau la ka ze, tew mak dau la ka ze kacheube ziegene, tingchu du rasam kia ma, tingna du kia ma, tingmui du kia ma. Hera mai lu ne puai lu, chuinchi lu puai lu wang kansuibe ne, Martha gum ze, Hera sam yibe lu tau lak tibe pui, anai hang ka'nnangbe ze anai luai mak tabe pui chang lei. Chine, anui Hera sam ge chu rai ra, tingchu chu zene Hera sam ne rai ra. Zei ra lu ge Hera sam Hera dage ngeu lu ze, zei keu ra kasuibe ze, anui lei ze tewbe ki ai de lei. Hera sam aize anui seu lu ze, chi ai lu ze, pheu ai mak ti lei zai ne, mi kehingbe kau lei nui. Danger lei si ze. Seu lu ze chi ai lu de na pheu ra de lei. To obey is what God wants from us. Pheu ra kaseube ze anui gu duty, anui deu lei de lei. Zai Hera sam aize, namai anai ne pheu mak ze anai suining tew ze liangtong ze, tew nei neibe tew ze lungpro ze bam dau gu lei kane, ’nchu nai ne pe zie hi ngau gu lei. ’Ndaigum tew mi si anai gu samram gu lei. Chidaze, namai gene kiam gai nei bane, anui lei ze hekuâ pheu ra. Excuse lu ze, aipau ziene, chi ziene, pau ziene, pau ziene, pau ziene, seu lu ze, tanbia ro bam ra gu sune, pe kuâ pheu gap kai de lei. Chize anui hangchu mai hangge kegeibe keibe chang gu lei. Zai hekaplangbe ge, i ne ra ne ne. Satan ne Jisu zu duai luage, Jisu ne, Satan, tat ti lau, nang ngam ka lei, Satan ngiam pei, kabe ze Satan mâ tew ra ga ze tat ti mak lei. Kane, Hera sam ne gum rang lei nui. Hera sam ne chigum rang la lei, Hera sam ne chigum rang la lei, se ze. Hera sam tei lu ze, Satan du kak kaibe dege, Satan ngam lak ti de lei. Chigum ze namai, nang du sa mak, i du sa mak ze. Anai kehingbe chui du dau gu, ngam lakbe chui dau gu, mesui siabe, ngam lakbe, mi dong gabe chui pelane dau gu lei. Duai wangbe be anai du tew kau dibe chui pelane dau gu lei kane. Hera sam ne gum rang la lei, i chu dai gu lei. Hera sam ne gum la lei, i ngam dui lei. Hera sam ne gum rang la lei, i sap gu lei, se ze, sap pat ti gu luage. Hera sam gu ngam keringbe da ze, Hera sam ngam chi keringbe zene, anai du nguan ring ai gu lei. Nguan sap kai gu lei, anai du ngua ta tew gu lei, se ze anai nnum mi bam gu lei. Timothybe du chu, pe pui ne pe pai ne teleu chu ze ketei chu lei. Kane, chipau peireige, Hera sam pe dage ling ze, tew'nchuk kai ze, tew'ntip kai dibe luage, Timothy ze, peranchibe leader hangkat chang ze, pa ta kedi tew lu lei. Hera sam lingchuk kai mak tina, tâtew ngam la lei. Hera sam ge ’nchuk kai lu ze, ’ntip kai dibe, pe mâ tering gai dibe zene, pumchi bam lei, Christian ringting ai ze. Chigum ze namai anui Christianme dui kang. Ndaikau ge chîngchu ra hang tew lau na, eu lei, meipum du chîngchu la de lei. Kedeiperei lungsie du chîngchu ge lei kane, Hera sam ge anui chîngchu rabe ze, pa deu di langbe de lei, kaseube ze, anui chi ge lei, keraibe Peter perok 2 gu pedum 2 ne rang ze, ngipoine ne tung di, kanangbe, kaheguibe, hegui lak ze bam gum ze, anui lei ze, Hera sam ge, hegui ze, ’nsa ze, nei ze, anui chîngchu ra hangge kanang lei. Chize anui tew ge lei. Nang Hera sam kia chu zene, kia se sang lei, kia nei mak gu lei, kia i mak gu chui, kia i gu chui, kia nei gu chui, kia la gu chui, tew kam gu lei. Kane chize Hera sam kellum zun lu ze, chî neibe Hera su, ’ngkau pau mei kaseube ze, ning lu ze, hegui ze, anai kia bam di zene, kia neibi, kiaibi, kiaibi, kiaibi gu lei. A dage i ne lu tew ze, tingchu su lu ze devotion lu ze, herasam kiai ra hangge, hegui gui, kiai neibi ze, zei ra lu zene, a lungge ’nchak rak ze, kiai neibe bam bam lei. Acheu dege i ne Tingwang dage zei ra lu ne kellum lei. Tingchu dene nang achu ’ndaikau chui gene, achu ’mpau ra lau. Nang achu ’mpau rabe chui ge i hegui lak de lei nui. Ringting kai ze, ’nzuak kai ze, i tingchu ibe ngau dai za, nang sam zene i tai lu rai lu ze, nang kampaube ze, i ’ngking ra hangge kuâ la lei ze, i kellum lu ze ze lei. Tingchu chu ze herasam kiai mak tane, mâ keda dabe tew bam lu ze du, milung wangchang la lei. Kane herasam kiai lu, milung wangchangbe, miranchibe, mâ tâtewbe bam lei, chidaze nangnui lei ze ’ndau pie de lau. Hegi teibe tew lu ze, anui pegutchi lu ze, pau gia tei kau de lei, ze teibe pegutchi lu ze, tew dai nei bam kum ze. Herasam aize anui pegut ’ndau tau lu a chi ze sa, herasam ze ’ndau dai nei, ’ndau dai nei, kiai dai nei, kiai dai neibe, kaheguibe ze mi dage bam di gu lei. Chigum ze hegi teibe ka'nchâbe gum ze, herasam du ’nzei herei ze bam ra hangge, taste and see that the Lord is good. Tingwang kibe ze nang ’ndau lu ze pie ne lau, ze ketuabe leisi gene rang ai gum ze, ’ndau pie ke lei. Pegut ze pengam anai dage tâtewbe ze anai chibe gu lei. Chigum ze, keduaibe wang zene herasam, sap kai lu ze herasam ne nggi lau, nang ranchi ne nggi su lau. Kehingbe luage, herasam ge ’nnum tew lau, ngeu lau. Nang kakeguabe luage, herasam ne ramrui gum ze gua lui lau. Zai nang kakellumbe luage, herasam tei ze kellum lau. Hera nang sam gene gum rang ai lei, herasam pau bam gene gum ze rang ai lei, chize i ’ndu bai kai de lei. Ketew keneube perei du, herasam gene i ’ndu ai de lei. Jisu ziegene i ’ndu ai de lei, ze herasam tei ze kellum lau, tew tew lau, lung lau. Reheu i kesangbe, tewgap kai zene, mepei ra tewbe i gap terabe reheu de lei, be chika lu su du, nang ki ge rei lu, mâ mei ge rei bam lu, nang ne tew ai mâ bam lei, nang pei ra tew bam gu lei, i pa mak ku lei. Chigum ze, Bible lei ze, prezie la lei, herasam, hera gu pumchi la mui lei, le chi lei kane, anai ne tei lu mak tâne anai dage petâ tew mak ku lei. Chidaze anai ne tew ra zane, nai ’nsangne herasam anui kia ra mak lei. Zai, milung kakesangbe ne, kiai lu chi lu ze ’nnum tew ra lei. Zai chi ’nnum tew lube ze, anui pekuâ pheu ’nchi chak ra lei, pheu him chang ra lei. Acheu mak ti zane, herasam gu pumchi, kareziebe saka ga mak mi lu su, anui dage pat mak ku lei mai, anui dage tewpat mak mak lei. Herasam kareziebe gu pumchi anui dage tâtewpat ku lei zane, anui kia ra, ’nnum mi ra, chirun mak ze, ’nnum mai lube ze pekuâ pheu ra. Pitpat zet makbe Bible lane, reheu i kesangbe, tew ai mak ze rei bambe nai kat de lei. Kane nang gu Bible pitpat lau, herasam gu kareziebe ze namai lu ba lu lau, ’ndu pa lau, herei dui lube ringting chang lau, seube ze i rang ai lei, seu lube ’ntew na reige, Hera ne hingnam gai zai tewtip kai dibe pei chang.